le i whaia le ngā ruenga le akinganga. E mua ngā uwha maruru aku le pau o le maru. E le kakalalo o fulanga iai o kofinga le mako e kalesia. Le ngaka i lea e pula ue le isa pea. O upo le ku malo le nge o fale aka. Ua leva i loloa. Ua leva yusu. A ua kako uvai kele. Ma kako uku vai ngā i le pea ma vai kanguku. E pe o ngā iai le afiafi le ngei. Pai mai upu e masangi ai le akungu. Afa le ko kakala ma le au afamau. O ngā kaoko le ipuenga le kaukulia o whaanga kama. Aua o le afioanga malonga makaanga, o le kangaka malonga whasingomanga. O le ele malonga kapu ele o le whangua malonga kapu a whangua. O le nguu malonga ila muku, o le sangu malonga ila muku, o ngā whapele o se whamakalanga. E ui a fōi o le a si lo vai ala. Se kake popole le anga e mai kaungalu sa le murianga. O ngā whapele o se whamakalanga ma le anganga e kumu le whaaloalo. Ai o ke leiso ai ale loko ngai le kukolu o sa nganga ma le whaleongo le akinganga o whaleaka ma le ngafa. E mua lava o ngau sa o le vae pei o le whaiwai malai. Ma u whape aku ma le whaaloalo. Kulounga ia, kulounga lava. Kulounga le ope kuku o le kai a wao lele. Ua kafe sa ngai ulumangu. E pei o upu e whai le langi malo fie. Ua paia le ngā kalanga. Ngā o loa fio mai le paia ma le maualunga. Ma le malu kawe o le paia o le kumalo. Pale akakasi, pale akalua, pale akakolu. O paia ia. O paia a wā le afio kapa au mainga. Afio kama le fale. Afio le alo ma le koa. Afio ai kapa au. Ai pola pui alo koko afa. Male whainga. Ia e kaingange upu ka waiku ma le sau whainga. Ia maupu ia ke oe whaleaka. O le foia mamalu le akalanga. O le e aku le paia. O le vaenga whaupu whaia le whakokua le akua sa mō kasi. Leo le ofio aku le fionga le kai fongo. O le kama whasau wa wā inga e lua ma le wharekolu. O le foia fio aku le fionga le fongo. Paia wala inga sa mali e kwa mausoli. Ia masao ngā lua e pola pui e mango malua si ufangua. Ai ale maualunga le vaenga whaupu whaia le whakokua le akua sa mō kasi. Paia lava lea wā kama ma inga o inga foi makama. Ule makumua i ku au mala kaua inga i le kai ma le vaa o fongoki. O le paia lea ma le makafia o le kupua. Lea ua kako ulaulua fisi le faa i ngu wao a leo ngu po. I luma o ngu a leo kua ai. I le makala se nga mai a leo le afua i le kai. Ia ka aka o kaulelei a leo aka aka o kuia feia. Ua ako ali o le masinga. Ua ako a usu kai au e ongo e pei o le kala i le kamai kai o furu ula li makoko. A o le kala i le kamai kai o kuma kilo ngā whapea nge ai a. Te ua sa ua au i whakaurufau. Ua ko ia au le kimu ko. Kimu pule. Kimu whaloalo e ala i ava. Ava o whaere leanga. Ava o velevelenga. Ava sa kula fikai. Ava e whaunga ka. Ava sa lofi sa ai kupu o le akungu. Ava whai mai sa kule papa. Papa foi ao se mama aka. Ao se lea ula. Ao se lea pua. Se lea ulu. Se lea kalo. Se lea ufi. Se lea sapai. Se lea fiki. Ma le ava e se fulu ai ava. E ka ava soifua lea. Lea vangalolo uifo mai le langi. Ai sa luku anga sa lefu kua paa korkota. Se i whakau mafalia lang whangau sua lea o leola. Lea la foi lea ua koko inga o ngā aka. I le pea ma vai kanguku i le afiafi ngei. Fou ai mangu. A wā le fio ka malfale. Fio ai le alon mali e koa. Fio ai ka pāu. Ai popo i foi manguia a wā le whau kaukanga sa il mafua i lau koukoa whā. Le pule lua ma le whainga. Le kauaiku ma le sau whainga. Ia ma upu ya ke oe whaleaka. Mwhapele o sa whamakalanga. Sila alofi mai a sila lea lau a fionga kai fongo. Whapea lau a fionga le fonga al fono. Sui fonga al fono. Le maualunga. Ia male maka kupu, male maka fia, ia le vaenga whaupwhai, le whakuakua ili akua sa mō kasi. O ke kaukala ilu maawasi, male ngai o malo. Ngā whiwhia o mai aipa i o ku malo e kolu.
fale aka kasi, fale aka lua, fale aka konu. Ia lava lea wale a fio ka malfale. Fio alo mali e koa, fio ka paau. Ia e maliu mai ai koa wha. Ia malpule male whainga, whapea fōi ka waiku mal sa whainga maupu ia fale aka. Ia o leo lau ka mwhai wha mang singa ko waso kou silfia. Ia se lau la kasi wa iai. Se lau rupe singa. Lua se lau ava kungase wa mango wha la aon malae. Pau maepa, waipa fōi mwhau ole mwhai kaulia. Ia maule a whai ele pule le a kinganga ua le pule walava makoe. Pa masau sau sau mang. Ia. Kia la vale o le ipu. A wale sunga kai kai o sau nginga o kama wha sau o le langi o lau kale upenga o kala lei. Mawang isi nganga wale a kua malonga malo. Kakas. Tanga. Pala kakas aba muli kuma. Ya. Le mawaku o le foi e sumai le si sunga le whawhengainga. Ya. Ava leo le ipo wale sunga le whawhengainga. Ya. Ya. Le mawalunga o le kumalo whale kasi. Ya. Ava leo le ipo wale pai o le kumalo. Kalua. Ya la vale o le ipu wale kumalo fala kalua. Ya, avale o le ipu wale pa yo le kumalo fala kot. Ya la vale o le ipu wale a fionga i kai fongo. Fionga laulan malikoa. Kala masingei falo alu maulunga. Dai. Avale o le ipu wale a fionga le fionga al fongo al fonu. Fionga al parikeli. Dai. Ya leo se mangaku ava lo koe. Ya le aku lungal pasi faka milo i polungei. Ya fafkai le mauava fafkai ava molia. Manguia ngei a fiaf. Esa que